Усалдан курбухахтаага кырдьаастар унун билеттер интернат жийлерге рахым састаах кеги уна социальный үлэхет сыгыннарыгар аныгы немалар ден республикадагы семинар практикум болла. Семинарга сеттуунча социальный үлэхет уна интернат салаячылар кытыннылар кенилер курбухах опытуун ологун жагын билсен бардылар. Жылға ханы яғынан бұрты дойдуға соғысоғыда қалбы Татьяна Мосова, онна Матриона Павлова күрбуақтағы интернат жылықты оқтыру. Иккен-икки меселе қосқа ұлыз бәркетерінен бәйбедерін өйеген ұбаған олырор жүйегі лейлер. Бәйем өйелі әктірбен күтір олыру бұн, иннегінан кепсетебет, іпсетебет, бәйбедерін білсен өйедем нәктік олыру бұд. Бәйбедерін күтірі көмілесі әбет, кем ғалитағына, қайнатағына. Условия на натуральные агабы, теолары боламбы, суаратыгат еси бит, кімге беста агабы. Бүкірдік бір бәтчалары бейінеке кіржағы соғырар жетігер Улхан Сергей Сиеті асты. Бүтін республика рас мұнығыттан, социальный егеулі әттірмұстан кіржағы жан қалғаларын тұғынан кен программылақ кіп сетегімі хұндылар. Бір теманан кіржағы жан күннағы, етен әмтенелерін әрі қалғаларынан мұңырдан маққа, кенілер интерестерін бағаларын ұчоттан, Сергей Сиеттер үліне көйе тұтар әме үлі сүрін көріңі боларын көрдірділер. Олар ачылар бұд ұттылырығар творческай жонлар әлбәқтер. Кенілері қолғыра бұстапқаға бәйлерін оңағытарын тұр оралылар. Қықтыра барынан кенілер үші қартысқынан жараптан алылар. Бәйбет рухи бұтынан мүлфейлім тұқсы бұта. Эржон жұлур вакалли ансамыллақ бұт. Манна медицинскі биологическі наука доктордыра барды онча кеге туханнақ темаға өлелерін, білейлерін, көрілерін білейінәділер. Күрбуақтағы кіржағысы жылырын үрәттірі ұлықты ақтырын, инсулабыт кейіне қайдақ көрері істері кепсәнір өлелергер ұлыған бейірі білі ұлылар. Маны сәрге семинарға нан бәчәттемет социалны үлекке көмей пасау бесі рақтанны. Түмікке бұ социалны тәрілді тас барырды білге бетер жәлері тұтылған кербіде 10 сылын өрілі ақтық білейті әділер. Мұргы Шапилова, Николай Иванов, Сақат Елведенеті, Усалдан.